lo mfazi onike yena yaqala iblame umuntu ebephila ekukhoneni kukaThixo ingekho into eqhaza isono wathi umuntu uAdam kulo mfazi onike yena uThixo ayibhalwe eBhayibhelini kodwa ndiyacinga into yokuba ngexesha wayesiza kuAdam wayemazi uAdam bawonile ukona kaAdam ayikubulala umuntu kodwa ukona kaAdam noEva yayikukwenza nganeno kwezulu kaThixo now ithi iBhayibhile emveni koko wabona uThixo into yokuba bendingamxolela umuntu kodwa ukonakala kwakhe konakele endaweni yokuba aguqukele isenzo sakhe ublame mna Thixo ithi iBhayibhile wamkhupha uThixo into eyezweni umuntu wayophila ngaphandle koThixo waphila ngeminzi zakhe akwemwaka uThixo kwakuzwa into yokuba ngubani ongasinceda asibuyisele umuntu endaweni yakhe kuthiwa zayinika ireport ingelosi zathi khumbula ngexesha likaLothe sake sehla saphansi ukudlwengulwa si-out thina wathi uThixo no uhleke mandehle ngokwami ndimthatha uThixo ngqubeni yakhe ubele bakhe buyavela ithi iBhayibhile nokuThixo wayiqumbile ezisola ngokudala kwakhe umuntu kodwa ubele bakhe bavela ithi iBhayibhile wathi uThixo kulomeko wabona umuntu osalungileyo ogama lakhe linguNowa wathi uThixo icovenant yami endandiyibeke phezu koAdam ngayiqhubekekisa ngoNowa iBhayibhile kwaba kunogumbi bathabalala bonke abantu wasinda uNowa nendlu yakhe igama lenkosi malibonga akonwake ezulwini kodwa sifuna indlela yakubuyisana umuntu endaweni yakhe bafika ababingeleli kwincwadi yeLevitikus bazama ithi iBhayibhile nakokuba xa bexhelile enoxhwane lingenasiphako bezama ulungisa umuntu kuthiwa nakokuba umuntu isono sakhe sasicanyagushelwe kodwa sasihlala sihleli kwi-conscious yakhe ngoba it was a temporary means of salvation kule ndawo sifunda kuyo sikwaso simo sinjalo siyinhlekisa kuthiwa kwavakela izwi lendodana nxa kubuzwa into yokuba ngubani nasingamthuma asilungiselele umuntu kuthiwa John chapter 3 verse 16 kuthiwa for God so loved the world that he gave up his only begotten son kuthiwa nabani na okholwayo angamsatshabalala kodwa benobomi obungunaphakade uthando lukaThixo necebo likaThixo ngomuntu akekho umuntu olaziyo uThixo umthanda umuntu sencanyiwe uThixo umbuyela umuntu wakhe sengu-no name uThixo umthanda umuntu wakhe sekusithiwa yi-right of le akuleyo bantu naphinde yenzeke apha amthanda uThixo umuntu wakhe amenzele incebo mamela ngomsebenzi anikhathali noba wenzeni na anikhathali noba ukweyiphi imeko kodwa nakumyalezo ekuseni uThixo ngawe indlela akuthanda ngayo yile nto ibangela uba wena usaphila namhlanje awuphili ngoba unengqondo kunabanye abantu awuphili ngoba unemizamo ngaphezu kwabanye abantu uphila ngenxa yento yokokuba ingaba kaThixo yile sayilokhethileyo uthi nobhala uPaul athi mnye umlamleli phakathi koThixo nomuntu athi ngumuntu uKristu Yesu yena yedwa wasinikelayo into yokuba abe yinhlawulelo yezono zethu ndiyamthanda umbhalo wencwadi yamaHebhere uthi uThixo nxa sixolela izono zethu uzixolela zilibale ihlala ngabantu abakhumbuza ngepast yakho but uThixo abe yena eyicinile ipast yakho haleluya igama lenkosi malibonga iBhayibhile sehlelwa ngumthetheleli wazalwa njengabantu bonke
kodwa wafa njengesigebenga. Igama lenkosi malibonga. Kanti ngexesha afayo uzothenga mna nawe. Ngale mini yamathumbu bakhona abantu uThixo ozabanceda. Ngale mini yamathumbu bakhona abantu uThixo ozabatshintsha impilo zabo. Ngale mini yamathumbu bakhona abantu uThixo ozababuyisela kuye. Igama lenkosi malibonga. Nje uThixo ukulithanda ihlabathi wanqaba unyana wakhe ngokugqibela ukuze nabani nokholwayo angabisabhubha abe nobomi obubona phakathi. Uthi lo mbhali xa sizawuthandaza kwincwadi yamaRoma uthi kuthe kanye ngexesha li-unfavorable sizintlekisa futhi kanye ngexesha elinjalo ndiyayithanda iBhayibhile yesiXhosa ithi sasingama-athalala singakwazi ukuzenzela nto. Istate sobungakwazi ukuzenzela nto yi-invitation kuThixo nayo yangakwazi ukwenzela into. Wathumela unyana wakhe ibuya yedwa wathi nabani na okholwayo akabi nemsabhubha kodwa ihamba nobomi obubona phakathi. Sathi sikweso simo sokuhlekwa uThixo wancama unyana wakhe ngokugqibela wathi nali themba. Igusha nenkomo neebhokhwe zehlulakele kodwa kwathiwa nali themba. Nali themba. Nali themba. Isekhona ithemba nasekuseni. Sekhona ithemba nasekuseni. Mhlawumbe ubungalali unabathi Thixo andifuni ukufa ndinento ndiyo. Thixo ndahlulakele akukho nto ndingayizamanga. Namhlanje ekuseni ngale mini yamathumbu khawungenzela inceba. Siyathandaza. Siyathandaza. Ubukhona apha namhlanje uthi Thixo njengoba kuthetha kubhenceka imeko yam izamile imizamo yehlulakele kodwa Thixo namhlanje sekhawungenzela inceba. Ubukhona apha namhlanje uthi Thixo khawungenzela inceba awusindise impilo yam. Ungaphakamisa ngesandla sakho sithandaze nawe. Ubukhona apha namhlanje. God bless you fethu. God bless you tatam. God bless you. God bless you. Ubukhona apha namhlanje uthi Thixo khawutshintshe istori sam. Ungaphakamisa ngesandla. Ngiyacela ngoba sibaninzi aba baphakamise izandla ngicela bame ngenyawo. Sikwimo yokuthandaza yangena inhlanhla. Yangena inhlanhla. Sasindisa umhlobo yayingathi ibumthenge wayinceda uThixo impilo yami. Ngenxa ithemba nikude siyarhalela ukuthandaza nani. Cela aba bame ngenyawo bazapha kunjengaphambili sithandaze kunye nabo. Siyabonga Thixo wethu. Yangena inhlanhla endlini. Sathisa imeko zabantu. Ngemini yokuqala ngamathumbu lapho ayibona inkosi. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. Sawuthandaza kunye nani. Ungavumi ushiyeke ngoba ngiyaqiniseka